Nuuk TV-miit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Ilulissani Nuummilu Atlantikukkoorsinnaasunik mittarfiliornissaq politikerit qissimittaalerpaat. Aatsaat siullermiinngilaq, Kangerlussuarmi mittarfimmut atatillugu aningaasartuutinik 2 milliardit koruuninik ilaqarmat politikkikkut aalajangiisoqartariaqassaaq. 50, 40, 30, 20, retard, retard, seven. Kangerlussuup mittarfia aningaasarpassuarnik atuinissamik imaqarpoq. Nunarsuup kissakkiartornerata nuna qeriuaannartoq tammariartortippaa mittarfiullu ataa aqiliortilerlugu. Mittarfimmilu iluarsartuussisoqassappat 2 milliard koruuninik akeqassasoq politikerinit taakkartorneqarpoq. Inatsisartut ataatsimiinnerisa ammarnersiorneqarneranni Demokraatit Siumullu mittarfeqarneq Inatsisartuni eqqartorpaat. Demokraatillu oqallinnermi erseqqarinnerusumik oqaaseqarput. Mittarfiit marluk sananeqartariaqarput, ataaseq Nuummi, tassani timmisartumut ilaasartut 60 procentii Nuumminngaanneersuusarmata, mittarfiullu aappaa Ilulissanut inissinneqassasoq oqaatigaat takornariaqarfittut piukkunnarmat. Uku assigiinngitsut misissuisimasut, analyseriisimasut aamma oqaatigivaat aningaasaqarnikkut iluaqutaassasoq Nuummut inissillugu aammalu Ilulissani pilersitsigutta. Massakkut aamma Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu renovererneqassappat iluarsaanneqassappat akisoorujussuugami naleqqatigipajaassallugulu Nuummi mittarfiliornissaq aammalu Ilulissani. Taamaammat angalasut eqqarsaatigalugu 60 procentii missaa Nuummukartartuusut, akilersinnaavoq Nuummi mittarfiliornissaq Atlantic qulaallugu. Taavalu Ilulissani aamma akilersinnaalluni takornariaqarnerup iluani aammalu aalisakkerinerup iluani pilersitsissagutta aamma mittarfimmik. Kangerlussuarmili mittarfiup matuinnarneqarnissaa eqqartorneqaleraangat politikerit ersernerluttumik oqalulertarput. Kangilinnguimmi atoqqilernissaanut Namminersorlutik Oqartussat aningaasanik 300 million koruuninik atuititserusupput. Immaqalu tamanna peqqutigalugu partiit taakku marluk pisoqarfiusoqalernissaa siunniussimarpasippaat. Tassa eqqarsaatigisariaqarparput massakkut Kangerlussuaq sussanersoq. Aamma matuinnarneqarsinnaanngilaq, tassami. Taamaalillugu kisianni eqqarsaatersuutigilissavarput massakkut sumut atorneqarsinnaanissaa Kangerlussuup, mittarfeqareerpoq. Mittarfik soorunalimi iluarsaanneqassaaq imaluunniit susoqassanersoq paasineqassaaq, kisianni assigiinngitsunut atorsinnaavoq. Massakkut aamma eqqartorneqarpoq soorlu ilinniartitaanerup iluani nunatsinni sakkutooqarneq inerisarneqassasoq, imaassinnaavoq taamatut atorneqarsinnaasoq atuarfittut ilinniarfittut Kangerlussuaq. Ukiuni makkunani aningaasaqarneq pitsaavallaanngilaq. Tamakkualu qanoq akissaqartissagatsigit? Tassa ippassaq aamma oqaatigivara sipaarniaannarlutik sipaarsinnaanngilagut, aamma aningaasaliisariaqarpugut ineriartortitsineq pillugu. Kangerlussuaq massakkut ima, qanoq mittarfittaa ajortigaaq, immaqa matusinnaalluni, aaqqiisoqanngippat. Nunattalu pisariaqartilluinnaqqinnaarpaa aamma nunanut allanut angalasinnaanissaq. Taamaammat taanna aningaasaliinissaq pisariaqarpoq mittarfinnut, nunanut allanut angalasinnaassagutta. Nunanit allanit aningaasaliisoqarnissaa Demokraatit kissaatigineruaat, tamannali pisinnaanngippat nunatta karsia akilisariaqassaaq. Soorunalimi Demokraatininngaanniit neriutigiuaannarparput aamma kissaatigiuaannarparput avataaninngaanniit aningaasaliisoqassappat. Kisianni allatut ajornaavissapput soorunalimi landskarsimminngaanniit aningaasalerneqartariaqassaaq aamma mittarfiit pinngitsoorsinnaannginnatsigit nunatsinni. Demokraatit erseqqissaarpaat Ilulissani mittarfianik alliliinissamut aningaasaliiniaraluartut nunanit allaneersut pineqanngitsut. Soorlu Ilulissani mittarfiup allinissaanut Newporti piumasaqaatitaqaqisumi neqeroornerattut ittumik pisoqassanngitsoq. Sorsuttoqarpoq, eqqarasuartaatinik seqqortaattoqarpoq ikiligaasoqarlunilu. Issittumi sakkutuut upalungaarsimanissamut politiinngorniat peqatigalugit sungiusarneranni tamakku misigisassaapput. Umiatsiaq aallaaneqarpoq, tassanilu sakkutooq politiinngorniallu marluk ikilerneqarlutik. Ikiligaasut pingasuupput, taakkualu qulimiguulimmik aaneqartariaqarlutik. Issittumi sakkutuut politiinngornianik peqateqarlutik upalungaarsimanermut sungiusarneranni sorsunnertut ittumik pisoqarpoq. Politiinngorniat sungiusarnermi ilaatigut taama misigisaqarput. Til morges, der skulle være en katastrofe, og vores båd, den blev ramt af en af maskingeværerne. Ullaaq manna ajunaarnersuaqarpoq. Umiatsiarput eqqarasuartaammik eqqorneqarpoq. Uanga imaanut nakkarpunga minutsillu tallimat missaanni imaaniillunga. Taava sakkutuut gummibådimik aavaannga maangalu ikitillunga. Taama misigisaqarluni pissanganaqaaq. Politiinngorniarluni taamatut misilittagaqarluni pissanganaqaaq. Misigisarpassuarnillu ulikkaarluta. Og oplevelser ved politiskolen og få lov til at prøve det her, så det har været fedt. Ja, nu skulle der være sådan, der var syv mænd i jollen, og den ene, han var blevet ramt, og den anden lå i vandet. Vi har bjerget de to tilskadekomne. Jollen kan ikke sejle. Vi ligger med fem mand. Jeg vil godt bede dig om at gå ned og undsætte jollen. De fem mand. Vi er ikke Politiinngorniat ilinniarnerminnik aallarteruttortut allaanerusumik pissanganarluinnartumillu misigisaqarput. Tassa atuarneq aallartinnavisi pissanganartunik misilittagaqarlaarpugut. Tassa ullaaq ikilerneqarput, sukkuluk ikiligaavit? Kiinakkut fragmentinik eqqortittuusaarpunga, suna tamaat kilartiterlugu isigisaqarnangalu. Taamatut misigisaqarluni qanoq ippa? Pissanganaq, nalunalaaraluarpoq qanoq iliussanerluni. Kisianni maanga ikigatta aatsaat ilumoorsaarpasinnerulerpoq. Imaanut nillersumut pissinneq misigisaasa ilagaat. Uanga ullaaq umiatsiaminngaanniit nakkartiisaarpunga. Taava nakkartiisaarnini pissilerama pissangarilillunga ammut qiiassasoralinga. Taava ammut pissereerlunga immaqa naqqani, tassa morsukkama ajunngilaq, kiinaarnilliinnarpoq, taava puigama kiagilersuarlunga pissangalaarlungalu nuannerlunilu. Politiinngorniallu piginnaasaminnik misileraanertik nuannareqaat. Misigisaqangaatialereerluni nuannertorujussuuvoq, suliassagut paasereerlugit qanoq innersut iluaqaaq. Politiinngorniat arfinillit ilinniarlutik septembarip qaammataani aallartipput. Ilisimatusarfik ukiumoortumik nalliuttorsiornermini illoqarfimmioqaterput Gert Mullvad ataqqinaammik doktorinngortippaa. Peqqissuseq pillugu ilisimatusarnera peqqissaaveqarfimmilu suliaqarnera pillugu oqaloqatigaarput. Nakorsaq immikkut ilinniagalik Gert Mullvad peqqissutsimut tunngasunik 88-inik ukiut ingerlaneranni allakkiaqarpoq. Suliai arlalippassuariarlutik issuarneqartarput Researchgatemillu nalunaarsukkat malillugit aaneqarluartartut ilagalugit. Gert Mullvadip doktor med HC-usup ataqqinaammik doktorinngortinneqarnini attortissutigeqaa. Ja, først og fremmest så varmer det utrolig meget, at Siullermik nuannaajumernaqaaq. Ataqqinaammik doktorinngortinneqarnera sivisuumik sulisimaninnit tunngaveqarpoq. Taama sulinera suleqaterpassuakka maanilu nunami innuttaasut amerlaqisut peqatigalugit pisinnaasimavoq. Ukiuni kingullerni 25-niit 30 tikillugit Kalaallit Nunaanni peqqissaanermik ilisimatusarsimavunga. Taama sulininni suleqaterpassuaqartarsimavunga. Taama taaguuserneqarnera tamakku tamaasa sinnerlugit ataqqinaatitut tiguara. Gert Mullvad nunatsinni ilisimatusarnermi ilinniartitaanermilu suliarpassuaqartoq doktorinngortitsinermi oqalugiartup oqaluttuaraa. Ilisimatusartunik ataatsimoortitsinissaq Gert Mullvadip maanna piareersarpaa. noget af det, jeg Sapaatip akunnera tulleq ph.d.-nngorniartut pikkorissartinneqarnissaat maanna piareersarpara. Ph.d.-nngorniartut 15-it tamarmik Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartumik suliaqartut pikkorissartussaapput. Taakkua saniatigut ilinniartitsisussarpaaluit suliffeqarfinni assigiinngitsuneersut aamma tamarmik Kalaallit Nunaannut tunngasumik suliaqartut tikittussaapput. Taakkua tamaanngarlutik ataatsimoorluta ilisimasanik pilersitsillutalu suliaqarsinnaasunik pilersitsisarnerput suliama pingaarnerit ilagivaat. Gert Muldvadip soorlu Knud Rasmussen, Gustav Holm aamma Ejnar Mikkelsen assigalugit ataqqinaammik doktorinngorpoq. Ilisimatusarneq ilinniartitsinerlu Gert Muldvadip sammisannaarai. Ja, altså det, som har glædet mig mest, det er, at Peqqissuseq pillugu ilisimatusarneq peqqissaavimmilu sulisussanik ilinniartitsinerup Kalaallit Nunaanni aallaaveqariartuinnarnera nuannaarutiginerpaasama ilagivaat. Taamaammat peqqissuseq pillugu apeqqutit tamaanngaanniit apeqqutigineqartalerput. Peqqissaasut nakorsallu kalaallit amerlilluinnarnerat nuannaarutigilluakkama ilagaat. Tamakkua suliarisartakkama ilagaat. Eskimologi Inge Kleivan ataqqinaammik doktorinngortinneqartut aapparaa. Taassuma ukiut 60-it ingerlaneranni nunarput pillugu atuakkiortarsimanera toqqarneqarneranut tunngaviuvoq. Ilisimatusartut ilisimatusarnermut tapertaalluarsimasut akademikerinut nersornissutaasartut annersaattut ataqqinaammik doktorinngortinneqartarput. Christian Berthelsen Ilisimatusarfimmi siorna ataqqinaammik doktorinngortinneqarpoq. Atuartut malinnaaniarnerminnik ajornartorsiuteqartut ilaqutariit klassiannik taasami ikiorneqarsinnaalissapput. Angajoqqaat meerarlu atuarfimmi qanoq malinnaasinnaanertik pillugu atortussamik tunineqassapput. Taamatut aaqqissuussaq Kangillinnguani ukiut pingasunngulersuni atorneqarpoq. Atuartut pissusilersornermikkut nalunarunnaaraangata eqqissiviilliutigisaa iluarsiniarlugu angajoqqaavi attavigineqartarput. Tassani angajoqqaat ilaqutariit klassianniittarnissaminnik neqeroorfigineqartarput. Massakkut ukiuni pingasunngulersuni ukiaminngaanniit aallartittumi misilittakkagut ima ipput. Meeqqat immikkut pisariaqartitsisut, meeqqat atuarnerminni aallussiniarnerminni ajornartorsiutillit imaluunniit arlaatigut angerlarsimaffimminni inooqataanerminni inuttut inuunerminni ittuttoqarnera peqqutigalugu atuarniarnerminni aallussiniarnerminni ikorfartorneqarneri pitsanngortorujussuuvoq taavalu ilaqutariit immaqa 43 missaanni uagutsinneereerput. Ukioq kingulleq atuarfinni allaninngaanniit Nuummi aamma tigeeraagatta. Iluatsilluartorujussuartut taasinnaavara. Meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut isumaginninnermillu siunnersortit ilaqutariit klassii pillugit sapaatip akunnerata uuma siuliani isumasiorneqarput. Kangillinnguimmi atuarfianni aaqqiineq iluatsilluartoq Kommuneqarfik Sermersuup kommunimi atuarfinnut tamanut atorneqalersikkusuppaa. Rita Thomsen isumaginninnermi siunnersortimik ikiorteqarluni ilaqutariit klassiannik ukiuni pingasunngulersuni atuartitsisarpoq. Meeqqanik sullissisut, meeqqamik sullissisut amerlasoorujussuulluta nukiit tamatta immikkuukkoorluta atoratsigit massakkumut. Massakkut suleqatigiilernitsinni ima ippoq nukiit assigiinngitsut ataatsimut kattullugit ataatsimut isiginneriaaseqarluta. Oqaloqatigiilluarnerulluta, paaseqatigiinnerulluta sulinissarput pitsaagunartorujussuuvoq. Aamma massakkumut suleqatiginninnerput socialrådgiverini pitsaaqaaq, nukittuallannaqaaq. Atuartitseriaaseq sinerissami aamma atorneqalerumaartoq ilinniartitsisoq siunnersortaasoq neriuppoq. Siammarterusunnartorujussuuvoq, iluaqutitaqarmat, iluaqutitaqareersut paasereeratsigu taava neriuppunga siunissami sineriammut siaruarsinnaassasoq taava sinerissami ilinniartitsisut socialrådgiverit allallu meeqqanut tunngasuni meeqqerivimmiittut aamma sullissisut peqataasinnaagami uani ilaqutariit klasseqartitsinermi pikkorissarnermi, siammarterusunnartorujussuuvoq. ilaqutariit klassiat tulunnit marlunnit nassaarineqarpoq. Taakkua taama atuartitsisarneq ukiuni 30-nngulersuni atortarsimavaat. Ilaqutariit klassiat Danmarkimi kommunit arlaanni atorneqartarpoq. Ilaqutariit klassiat nunatsinni aatsaat atorneqartalerpoq atorsinnaaneralu universitetineersunit maanna nalilersorneqarpoq. Suliatsinnik qanoq kinguneqartitsinerput misissorneqarpoq massakkut. Ilimmarfik suleqatigivarput. Ilimmarfimmi Aarhus Universitet aamma suleqatigalugu massakkut allaaserinnittoqarpoq. Taava socialrådgiverinngorniani aamma suleqateqarpugut. Qanittut suliagut iluatsitsiginersut uuttortaatissatsinnik imaluunniit uppernarsaatissatsinnik aamma katersivugut. Atuartut pingasuugaangata ataaseq internetsikkut naapittarfinni qinngasaarneqartarpoq. Atuarfiit arlallit qinngasaaruttarneq pillugu politikkeqanngillat. Atuarfilli Hans Lynge qinngasaaruttarneq pillugu politikkeqarpoq. Meeqqat atugaat pillugit misissuinermi takuneqarsinnaavoq atuartut ilinniartitsisuminnit atuaqatiminnillu tapersersorneqarluartartut qinngasaarneqannginnerusarlutillu qinngasaarinnginnerusartut. Aamma atuartut tapersersorluarneqartartut atuarnerminnik paarsilluarnerusarput. Atuakkerisassatigut pinngitsaalineqartutut misiginnginnerusarput arlalitsigullu angusarinnerusarlutik. Atuarfik Hans Lyngemi ilinniartitsisup tamanna ilisarilluinnarpaa. Malugisinnaavarput imaattoq atuartut ammanerulersut ilinniartitsisunut oqarsinnaanerat. Taavalu tassanngaanniit unitsipallanneqarsinnaasoq. Kisianni aamma atuartitsinermi atortorujussuuarput, soorlu massakkut qanoruna sammisaqartitsivugut emneueqarpugut. Taava aamma tassani ataani suliaqarluta kamassaarisarnerit pillugit. Meeqqat atuarfiinni qinngasaaruttarneq pillugu politikkeqalernissaq meeqqat oqaaseqartartuanit kajumissaarutigineqarpoq. Meeqqat akornanni qinngasaaruttarneq atugaaleraangat Atuarfik Hans Lyngemi qinngasaaruttarneq pillugu politikki atuutilersarpoq. Qinngasaarisoqaraangat ingerlaannaq angajoqqaat sianerfigisarpagut meeqqat oqaloqatigalugit taavalu qinngasaarisoqarsimaguni klassi tamaat soorlu isiginnaartuullutik. Taava atuarfimmi aqutsisoq inaannut tamarmik oqaloqatigiittarpugut, pisoqartoq oqaluuseqalugu qanorlu pissuserissaarnerusinnaalluta klassimi. Meeqqap ilinniartitsisullu akornanni tatigeqatigisinnaaneq atuarfiup anguniartuarpaa. Internettikkullu naapittarfikkut qinngasaaruttarneq pillugu Trine Leeri assersuutissaqarpoq. Ilinniartitsisumut tatiginninnissaq taanna nukittorniarsarisarparput taava atuartoq oqarsinnaanissaa ilinniartitsisuminut. Assersuutigalugu taanna Facebookikkut. Aali angerlarsimaffimmi pisoqarpaa pivoq taanna kisianni ulluinnarni uagut malugisaratsigu. Tassa immaqa taakku niviarsiaq marluk nukappiaq marluk oqaluussinnaanngillat. Taamaani ilinniartitsisuminut oqarput. Taava tassanngaanniit qanoq suliaq aallartipallanneqartarpoq imaluunniit suliarineqartarluni. Ilinniartitsisup kajumissaarutigaa qinngasaaruttarneq pillugu atuarfiit politikkeqalissasut. Iliuuseqaruit ingerlaannaq taava aamma atuartut atuartinnissaat nalunannginnerulersarpoq. Eqqissisinnaanerullutik ila eqqarsaatit allat imaluunniit kamassaarisarnerit eqqarsaatiginagit taava atuartitsisinnaalluni. Angajoqqaat MIO-mit kajumissaarneqarput internettikkut naapittarfiit pillugit meeqqatik oqaloqatigisassagaat. Nuup Bussi angisuunngorsimasoq ukiunillu 35-nngortorsiortoq arfininngormat nalliuttorsiutigineqarpoq. Ilaasartut Nuup Bussiinut ukiumut ilaasuni 2,4 millioneriarluni ikiffigineqartartumut 35-nillu sulisoqartumut sutoriartukaapput. Bussivut ukiunik 35-liillutik illullu ilanera malunnartinneqarluni nalliuttorsiorneranni bussinik eqqussisarfimmi inueqerpalaarpoq. Bussiutillit maanna angisuunngorsimallutik 35 missaanni sulisoqalersimapput. Illoqarfitsinnilu 17.000-inik inulimmi ukiumut 2,4 millioneriarlutik ilaasoqartarlutik. Så kører vi med cirka Nuup Bussi 35-nik sulisoqarpoq. Sulisuvut ukiut pingasut kingulliit ingerlaneranni tallimat arfineq-marlullu akornanni ilavagut. Ukiumut 2,4 millioneriarluta ilaasoqartarpugut. Illoqarfeerannguarmiuugatta inuit taakku ilaaqattaartartuupput. Taamaattorli ukioq naallugu ullullu tamaasa ullormut 6.000-eriarluta ilaaffigineqartarluta. Taakku ukiut pingasut sisamallu kingulliit iluanni 10 procentimik amerleriaataapput. Maanna malinnaasinnaavugut ilungersunartorsiulaartarlutali. Bussit nutaat marluk januaarimi tikittussaapput taamaasillutalu 19-inik busseqalissalluta. Ullumikkut bussivut 17-iupput ullaallu tamaasa tamangajammik ingerlaartarlutik. Tassa ullaakkut ulapinnerpaasarpugut. Aammali soorunami ualikkut angallattoqaleruttornerani. Og så selvfølgelig om eftermiddagen, hvor der er myldretid. Ullutsinni oqullerissut amerlaqisut inooqataaffigalugit bussiutileqatigiit ilaasartuminnit amerlasuunit tapersersuilluartunit ornigineqarlutik nalliuttorsiorput. Naammagittaalliortoqaratilli. Nuup Bussi illoqarfitta ineriartorneranut malinnaalluarsinnaasimavoq. Nuup Bussi 1980-ikkunni Nuussuaq illoqarfiup ilagilermaguli tassanilu najugallit illoqarfimmut illuarsinnaaniassammata aallartissimavoq. Illoqarfipput ullumikkut suli ilaqqissimavoq. Qinngorpullu illoqarfiup qeqqaniit ungasiartukasimmiilluni. Nuup Bussiili ineriartornermut malinnaajuarsinnaasimavoq. Ineriartortuaannavippoq. Qujanartumillu maannakkut una illu una maannakkut aasarmani naammassisoq sulisut isersimaartarfiat taava allaffik. Taava pitsanngoraluttuinnartuni ilaa illuatungaani oqummiunikuugami. Taavalu sanasoqarneratigut taarmiulernikuullutik. Kisianni maannakkut atugassarititat tassa tamarmik ajunngitsorujussuarmik inissipput, arnat angutillu immikkuulerput, aningaasanik sorpassuit tamarmik allanngorput. Taava tassami nutarterineq taamatut ingerlavoq. Kommunalbestyrelsimmi Nuuk Bussi pigivaat. Bussinut attuumassuteqarsimasut takkussuussimapput taakkualu ilagaat pisortaasimasoq Svend Erik Rudberg. Piginnittut ilaasuartut minnerunngitsumillu sulisui sullaqeqisut nersualaaqai. Men jeg synes også, at borgerne er Aamma politikerit torrallaapput. Taakkumi busseqartarnissaa aalajangigarivaat. Bussit ingerlaarnerannut tulluuttunik killilersuisimagaluarput. Soorlu bussit unittarfiini bussit siulliullutik ingerlasinnaasussaappput biilit allat utaqqeqqaarnagit. Taamaanngikkaluarpammi angallatileruttorfiup nalaani ilaasut utaqqiloortassagaluarmata. Angallattoqarluartillugumi biilit tulleriiaaginnaat qanoq ittarnersut nalunngilarput. Sulisui nersualaartarniarsigit, tupinnaqaammi ullut tamaasa sulisaramik ilaallu ukiut 20 sinnerlugit tamaani sulisimallutik. Torraqaaq uangalu akuuffigisimagakku usorsisimaaruteqaara. Nuummi bussiit siulliit Nuup bussianeersuunngitsut amerlaqisut eqqaamassavaat. Svend Junge taamani Nuup Qaqortumiit taamaallaat umiarsualiviup tungaanut ingerlaffiusinnaagallarmat bussisisimavoq. Taamanikkullu Smukke Arne bussertartuulluni. Eqqaamasat Nuummi ilagigamik taakku bussit. Immaqa aqqusineq takisoorsuugallarmat ataatsikajaaginnarsuaq Qaqortuminngaanniit umiarsualiviup tungaanut. Taanna puiunaannerpaajusarami takisoorujussuugami. Aamma meeraalluni eqianartupilussuusarami umiarsualiviliarnissaq. Kisianni eqqaamatorpakka ukiukkut bussini iseraanni nillingaarami igalaavi kanernikut immaqa. Tassami ila qanittuaraakanut 5 meter ingerlagaanni tamaanga. 5 meter ingerlagaanni tamaanga. Imaluunniit bussi suliluunniit ankiarami ila noorianngitsoq uneqqittaqattaartariaqartartut ila. Nuuk TV-miit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit, qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.